Te voy a morder. Pues no, no lo harás porque soy Lion, el perro. Y tú eres un abuelo. Y me estoy acercando y estoy mirando aquí el... Estoy mirando. Uy, estoy corriendo por mi hermana. Y acá está mi bebé. Uy, estoy mirando la paloma, pero yo no regreso. Uy. Ahora estoy marcando la caldita. Y los dos bailarines ganaron el concurso. Pues aquí ¡Ganaron el concurso! ¡Salí! Sí, estoy aquí. Vení, Pita. Estoy triste porque nadie me quiere. Pero aquí les quiero a mi bebé. Hola, un pelo feo. Esta Melina para hacer un pelo lindo. Un pelo lindo para mí. En 6 meses me va a crecer la melena. ¿Y tú? Estás corriendo como esos tontos.